Kasangay ta asawa. Kat sigurado nga agur-urayan kanya. Maragsakan lakit dito isagot ko kan kuana. Balito kasinsing kan kwentas. Da nagpalangan iti dalang ko. Tuwa nagtagi kabalyo. Isardan ko ti kotse. Nakabungot na. Imasidag ti maysa. Anyak ka di ti masapol yung kanyak. Sugat ko. Sino tinanggandak itibiyag ko? Sino? Agparbang ka. Amangan wagdara ti sugat mo. Palsak ti awanan bayin. Jak pakawanan ti asino man ang nakabasol kanyag. Awan asik iti uray asino man ang nakabasol kanyag. Agpaggadlakit di tibiyag mo. Di ka kadi mabutang. Awan kabutan ko. Nga uray pa'y ni patay. Katukad ti basol. Asino ti awan basol na. Asino ti nalinteg. Itultuloy tayo kadilata ti agbasol. Itulok mo kadi at agabwen na ka ti kinarugit ken kinadakas ngagpaay kadagiti saan analinteg apanggep. Gun udem ti aglaplapusanan ken awan kaasping na aragsa. Gapu iti kinaturay ken kinadakas mo. Ngem anya ti katukad ti basol mo. Katukad ti basol. May samanen a nobela asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Napalabas nakaruwaran ni Ligaya iti ospital ket nagtalinaed da pay lang iti inabangan ni Francis apag naedanda iti sentro ti ili tapno agpapigsa daytoy sakbay nga agsubli iti farmhouse. Nakarik na iti liday iti mingmingmingan na ti anak na. Gapu ta malagip na tinapalabas na. At ti anak na, ket bunga ti pan nakaramas na. Nupay kasta. Nakuna na nga iwanan na ken ipatag na lata daytoy. Pagadalan na tapno saan at tumulad ken kuana nga awan adal na. Kabayatan na. Simurot ni Margarita ken ni Francis tapno mangaldaw da ijay farmhouse. Ngem saan na kayat ni Margarita ang makasangudan ni Tata Amancio. Nakuna ni Francis nga awan ti dakes na no agsasanguda talo. Ket dita, timmakder ken pimanaw ni Margarita. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Katukad ti basol! Margarita, saan ko mamatakas na? Awan dakas na, no kagiddan ta ni Tata Amancio amangan. Tata Amancio, sige. Agtugaw kayon, tamangan tayo. No kasta nga rod. Saan akon amangan? Nay, timakder kamot din Margarita. Gaputa di ka kayat ang makasango amangan. Sige, inakon. Agawid aklaangan. Nay, saan Margarita? Agsubli ka, balasang ko. Baybayan yon, Tata. Ngamparok, gimuran ni Margarita. Bayan nyo lang. Alakit din. Agtugaw kayo, tamangan tayo, Tata. Saan yon nga italtalit ni Margarita? Masurunak ka ni Francis. Tadayjay pa'y alakay ti kanunungan na. Kat dayjay mat alakay ng agraraman. Kaya't namat ti makisango kada kami amangan. Ngam, jak kayat. Ngamin, ama ti kabusor ko a tao. Ha! Masurunak.
Imbes ang makasangok ni Francis amangan. Ang amsaanan. Tanabwisitak iti day alakay. Ang sana balin. Agawid aklangan iti balay mi. Taijayan ang mga anak. Sapay talaga ang mabisin ako. Mabwisitak ka talaga iti dayjay alakay. Francis! Ah, Ada kagayam diti pupukan ti tilapia. Wen. Naimbag ta nakita ka. Naimbag mata nakita ka. Ngamin, kayat ko ti ag sorry. Sorry Ngamin, timak derak latan, kat pimanawak itay aldaw. Wen nga ron. Saan na nasaya ti kas dyan nga impakitam ka ni Tata Amancio? Ammom no apay akas jay tinaaramid ko, Francis. Ngamin, kidda yan nak ni Tata Amancio. Ah, Akas lada kayat na nga ibaga. anya? Akas la kayat na nga ing kami iti kaluddaan. Anya? Wen Francis, iso ajak kayat ang makasango amangan. Iso apasensyakan iti inaramid ko idi aldaw. Margarita. Adakan ka, no isulat ta ti kanunungam, kat guraon na. Saan ka guraan? Iso, mabalin ka di Francis. Baliwan ta ti agsango amangan. Anya? Uray inton rabi Kuwang amin, Margarita. Ijay tan balay amangan. Agluto ni nanang ko iti naimas adi ng dang. Kan agprito iti ikan. Alamot tun O sige, tapnawan ti makunam. Patgan ka. Agyaman nak. Ay, kunaklakit din no nagbaliw kan kanyak Francis. Ngamin, no agbaliw ka, nasaysaya at langan nga inak aglemas ijay kaadalman apaset ti karayan. Anya? When Francis, aramidak dayta. Iso adinak kumaliklikan. Apay ang kwan. Anya ti ibagam kanya. Apay ngawan bonus ko. Idinto ta amin kayo. Kat adda bonus na. Dinadahil na kiniamo niya. Jak masumbatan dayta ang kwan. Sige. Panawan kan. Apay ngagdanog ka, ha? Gaputasaan kalalastog kinaginalayng. Dinadahil na pa'y kiniamo. Kasta kayam, ha? Letap no sumardang kan. Daytoy pay. Nagalas sa talaga ti ugali ni Dinggas. Gagimay. Agasem, sinugsugan na ni amo. Tapno di nag-ikan iti bonus. Iso atay jay. Dinanog ko na. Anya? Wen! Sika dagimay. Ada bonus mo kini amo. Wana, adamat. Oh! Makitam! Siyak lang ti awan bonus na. Takasano nga men. Puy-puyatan ni Dinggas tila payag ni amo. Ha! Kanayon na ayarasas kini amo adi nag-ikan iti bonus. Iso aya. Iso mas dawak kada kayo. Takay kayat yun ni Dinggas. Kat nagalas met ti aramid na. Ha! Anya nga aramid naman nga ibagbagam. Adda aramid na asaan nyo nga mo. Sakit lang tinakamuda ta. Tawan ti bonus mo. Iso nga no anya laditan ti ibagbagam kontra ka ni Dinggas. Pudno ti bagbagat, dagimay. Ha! Adda aramid ni Dinggas adiyo payla mo. Kat, anya nga rod nga diata nga aramid na. Sige man, ibagaman nga rod, ang kuwan. Basta! Awan madgayam ti maibagam nga mading aramid na. Siya kasiguro ati ada mading aramid na. Apay ka di nga iso, tikan kanunungan nyo, ha? Amin kayo dito'y happy house. Kat awan matikan kanunungak, ang kuwan. Ni nga rod Dinggas,
Isotikan kanunungam. Ipilit mo nga. Sige, pumanaw ka kay din dito kay Shin. Tama nga no apatapay. Ha? Dagimay. Itimplaan nakman iti kape. Tagkape akman pay. Si ka agtimpla iti kapem. Adamat imam, di agtimpla ka. No ni dinggas itimplam iti kape. Ngam no siyak, di mo kayat. Katuan na. Di ka kayat nga itimplan iti kapem, ta nagmad iti ugalim. Aniya. Iso nga pumanaw kan ito kay Shin. Manaktak ka iti trabaho nga. Ang kay Chi. Wahoo! Kasta kayo ki di amin ah. Nagalas ti ugali amin. Ni dinggas laing tinasayat kada kayo. Amo Astor. Apay asyak laing ti awan bonus na. Di na magkuhamin dagiti kakadwag dito'y happy house. Katada bonus da. Apay ngawan kanyak, amo. Damagem kanya, no apay nga awan bonus mo. Wen, amo. Gapo tasadot ka. Ha? Sa dutak, amo? Nagagutak mo't, amo. Nidinggas ti sadot. Iso ti rumbang nga awan bonus na. Dagdag ka lang aro din ti sweldo ng amsyak. Ita, isupay tada bonus na. Ani? No amom la kumaamo. Nagalas ti ugaling ni dinggas. Tapno amom amo. Sarsaritaan na kaitilik ni kutam. Ala. Panawan na kung dito'y happy house ang kwan. Tamangan no masurunak kan ka. Amo, nayonam kumamot ti sweldo. No kayat mo anayunak ti sweldo. Pues, agtrabaho ka. Anya trabaho, amo? Agi-deliver ka iti droga. Droga, amo? Wen, kasta ti aramidam. No kayat mo adakkel ti sweldo. No kasta. Agyan ka pa lang iti purpuri kat dinggas. Juan, dagimay. Tadyak kaya takanayon kami ngaglaban kini ang kwan. Tamangan no mapatay ko pa'y. Wan mat kay di ah. Anya mat nga may dadya nga angkwan nga kaslag birbirok nga kanayon ti gulo. Juan, dagimay. Kasta talaga. Saan ngagtal na dayjay, aging gaasana may ted ti kayat na. Ngagbalin nga makanawan ni among. Juan, dakal ngamin ti sweldo, tasyak ti makanawan ni amo. Iso aday ta ti almanen na. Kayat na nga iso tinangat nga to ngam iti siya. Tapno mabalin naklatan nga ibaon-baon. Nagmad iti ugali na. Akat sige ah, dinggas. Agyan ka pa lang nga ro di purpurikat. Tapno leklekan pa lang ni angkwan. No kasta, agyan pailaang ni dinggas iti porporikat. Uwan ana na. Kat napanan. Nasaysaya at pay. Ay, nanaagno. Apay nga tanga kastoy. Mas kanunungak man ni dinggas ngam ni angkwan. Ha? Uwan nanaagno. Apay nga ta? Amangan no agayat kan ni dinggas. Ha? Ni na naagno mat nga. Diya kayat ti lampung kad barbasan. Kunak lang aruden. Kat apay nga rod ako nam, amas kanunungam ni dinggas ngam ni angkwan. Kuha nga min. Nanaagno. May mayat nga ti ugali ni dinggas. Ngam ni angkwan. No kasta, sinong bata matlaang ti saludsod mo, balasang ko. Apay nga nasitganak dito'y happy house, ang kwan. Nakita kayo ngamin kinidinggas ang nagsarsarita. Kat, anya ko maita ang kwan. Inikan kayo idi kinigladyola iti kwarta. Kastamatan dagiti dumapay a babae dito'y happy house iti kwarta. Tapno gurain nyo ni dinggas. Ngam nakita kayo ang nagsarsarita. Kat nagbayagpay. Apay, ang kwan. Mano ka di ti intad mo kanyak akwarta, ha? Akatukad ti pananggurak kinidinggas. Basit lang mat akwarta. Saan ka di?
Saan mo't ama ko na adakkel agatad? Katap no ad-adda aguraek ni Dinggas. Sige, ikadakkel mo titad mo kanya. Anya? Ngam no di mo kayat. Awan na nyaman na. Ngam ituloy ko ti makigayam kini Dinggas ang kwan. Salbag ka, kalalili. Di mo amo tagtungpal ititulagan ta. Sige, ang kwan. Naikanak itidakkel agatad. Sige, guraek ni Dinggas. Ngam no di nak maikan. Pasensya kalaengan. Sige na, Gladiola. Kwartaan ta ni ang kwan. Naikan na ta itidakkel agatad. O, di guraan tamat ni Dinggas kampay idi. Ngam no di na ta ikan. Di ba'y amlaang. Anya ko ma. Awan mo't mapukaw ka na. Sa bagay, Anyan ni ang kwan. Sigurado, umasidag mo't kan kadayjay. Bayam kalalili. Tano umasidag kanyak pagkwarta akmat. Wala. Hello? Napipintas sa babae? Oh, apay nga masidag ka kada kami ang kwan. Anya manan kibagam. Ikan kayo iti kwarta. Basta dadailan nyo ni Dinggas kini amo. Apay, anya a klase ti panang dadaal ti aramidan mi ang kwan? Magamo kayon. No aramidan nyo ti kasta. Itad ko ti swildok kada kayo. Talaga ang kwan? Wen, no madadail ni Dinggas, sigurado apapanawan niya mo. Kat mapukawan dito'y. Awanan ni Dinggas nga ginlalaing dito'y. Sige, mati nga rodan tinasweldom. Kan, yagmon tupay ti sumaruno asweldom. Ha? Wan iti kasta, aramidan mi ti imbagam. Ngam no di mo kayat. Saan lang? Awan na sakit tabakrang ni. Correct. Sige. Agtong palak iti kayat yo. Itad ko ti sweldok kada kayo. Kastamatan ti masweldok tupay. Bastag tungpal kayo iti tulagan. Naimasan tamutan tinagsarsarita, Francis. Katni, rabiin. Wen nga rod, Margarita. Agyaman akmanon iti pang rabi Awan anyaman na. Kasano? Ingkan? Wen. O sige, agpatuloy ang arodan. Itulod ka laangan. Saan na mabalin? Alakit din. Umunog kan dita balayo. Tani. Nalamulkan dito iparaangan. O sige nga, Rod. Aganad ka itidalan mo. Wen. O sige. Agpatuloy ako. Adda kagaya maring baraw. Narabiyang ka. Wen nga rod, tataaman siya. Umay kan baraw. Agur-uray ang titaraon ijay kusina. Umunagtan. Nanganakon, tata. Dakaylat ng timangan. Ay, kasta. Saan daklat ako man nga inuray. Nangan kayo kumalatan. Ala, saan abalin Ala nga ruda yung baraw. Umunagtan. Tanay, ka hindi to'y ruwar. Wen, tataaman siya. Nasaya at saan ka pa'y anakaturog, baraw. Anda kayat ko nga amunkin ka. Anya dayta, tataaman siya. Baraw. Agayat launay kin ka ni Margarita. Oh, Ket makitak anaturad da jay abalasang. Maaramid na ti kayat na. Ket amkag nga mga noan yan to ti aramidin na kiniligaya. saan nanto ang maaramid dayta, tata? Naamwak nga main alinalais na niligaya, baro. Ket amangan no ulit-ulitin na dayta. Tataaman siya. Nagsarita kami ni Margarita may papaniti dayta abanan. Baro. Awan tinas ka na pagdanagan nyo, tataaman siya.
Tanadadakas nga aramidin ni Margarita kiniligaya. Siyakto ti makalaban na. Agsungbat kanyak ni Margarita. Alangarod pa raw. Mamati Ati ayan ayat yu kiniligaya. Kit napudnaw. Kit amok adi mong tubaybay ti anak ko. Baraw. Wen, tataaman siya. Protektarak niligaya. O anya, dagimay. Di mo kaya ti kwartak. Ini ka kung dagiti babae ijay happy house. Si kalangan ti saan. Saan mo man nga ulit-ulitan data, ang kwan? Tauray manupay nga kwarta ti itad mo kanyak. Saan kong awatan data? Natangkad mo't nga rod ti sangi man niya. Ura niya pa ti ibagbagam. Jakmat lang umanugot. Nidinggas ti kay kayat mo. Ngamawanan nidinggas. Saanan niya umaypay dito'y agyanan iji porpurikat. Pagkunamat ngay, Ngamin, saan akayat ni amo makita ti panagrupropa na? kat si kangay mat ang kwan. Kaya-kayat ni amo nga kit-kitaan data rupam. Permi Sus, dato yung nga ang kwan nga. Kinapudno na siya ti paborito ni amo. Isungag tong palkitan nyaman niya bagak. Tapno saan ka amadaksan? Depende ay iti bagam data. Angam no day tamat lang kinalastog mo ti ibagbagam. Awan patsak nga uray maysa. Anya? Ngamin ang kwan. Kadagiti sa nga pulo nga ibagam. 11. Ti saan nga pudno. 11. Anya? Ngamin, si kadya tao nga lastog. Dadaalam ti padam nga tao nga. Kasta ter aramidam, tapno magunod mo ti kayat mo. Ipadawat mo ti kwartam. Sukat ti pananggurada iti tao nga kaguram. Madite kasta. Anya ter aramidem dito'y happy house, ang Juan. Ang gininanak lang, amo. Apay nga ginanaka, ket awan mo ti naramid mo. Napanag iti plantasyon itaya mo. Napan ko sinarongkaran dagiti mula. Ket, Maragsakan na ka nakakita, amo. Ngamin, nagpintas ti plantasyon. Maris Verde. apay adi ka mapanay dya purpurikat. Tatulungam dadinggas, ha? Saanin, amo? Aduda ijay. Kabailanda ti trabaho. Jack kaya ta makikita kang agtugtugaw lang ang kuwan. Saan ka asuswelduan tapno agtugtugaw lang. Amo, Kaya't ko tulungam dagiti babae nga agi-deliver iti pagkwartan. amo. Nga masapol anapino ti garaw mo, ha? Jack kayat amadaksan ang kuwan. Wena mo. Sige, ibagam lang no niya dahi tangay deliver ko. Tagtong palag at tagos. Uy, kani. Sa dino ti papanan nyo? Agure ka man. Mayat mat data badum ita. Ati dog data skirt mo kan nakasweater ka pa'y. At dapag nami kadagiti babae dita happy house. Anyaya ti pagnayo, kini. Saanan anasken nga ibagaken kadagimay. Ngam no kayat mo ti ado ti kwartan, ha? Sumurot ka kada kami. Anya nga ruday ta. Ibagampay ang mo na. Nalakalaeng. Basta lakit di kayat mo ti sumurot. Anya nga ruday ta, kunak. Agi-deliver iti pagkwartaan. Pagkwartaan nga. Droga. Ay sus. Matidieta. Tagari, dagimay. Amangan numangag na ka ni amo. Kit delikado ka. Amangan nupot din na tadilang. Iso ano kayat mo anasayaat ka? Agulima ka laang, ha? Awan matdakas na nang sumurot ka kada kami. Makakwarta ka pa'y. Ala kayo. Wen, makaurnong ka iti dakkel a kwarta.
makumbinsir nga ta ni kalalili ni Dagimay. Gagayem, ti uliwayan adenggan, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Katukad, ti Basol! Nobela ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Ributazo. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMBBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay,